aldaw tayo amin kakabsat ket pundalaw na nga nakanimbag ti Apo tada dagiti tattao nga naramid na tanong matouch dagiti heart na tanong mangtedda ket agyaman naklaw na dagiti blessings nga adda kanyak tatta nga impaiyo ket pundalaw na nga nakanimbag ti Apo ket nakanimbag dagiti kaskada kayo nga nang tulong kanya agamyaman naklaw na dagiti blessings nga provide yo kanya. Siyak ni J.R. Sanchez Agustin iti dagupan lo na Apayao, 22 years old. Kaya't kung agyaman kanipiksa iti kadagiti naayat ng sponsor nga nangted ti cellphone ko nang provide ti cellphone ko nga Samsung Galaxy A12 nga agbalin akas liliwak akas hanggang mga kita ket agyaman na kakabsat ko iti imburayo nga ayat yo kanya agyaman na kada Ma'am Perlita Agdipay Matias iti Canada, Ma'am Marilyn Means iti Las Vegas, USA, Ma'am Galapon iti Kuwait, Ma'am Maribik Damian Supnet, Ma'am Herminia Ben Ortega iti Canada, Ma'am Susima Ben Ortega iti Canada, Ma'am Tina Paharit iti Canada, Ma'am Nati Ramirez iti Hong Kong, Ma'am Marie Aquino iti Spain, Ma'am Mel iti Israel, Ma'am Mayben Garcia, Ma'am Marinel Guillermo. Agyaman nakmet iti Creator House iti Liwliwa ken Rayaw iti OFW nga Ilocano. Sir Roderick iti Tenerife, Spain. Kada kayo amin kakabsat, Diyos ko ma ti magtarabay ti aldaw-aldaw ang panagbiagyo ket agyamyaman ket yamanak nagiti nayat nga timulong ket keep safe and God bless of all. To'y agyaman kada kayo, J.R. Sanchez Agustin.